win exciting prizes ena Diwali qo. Ia na Botiboti kei Punjas ena bogi vinaka nikua, scan and win exciting prizes ena Diwali oqo. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai qoka ena vuku ni nodaru live ena Viti FM Facebook page ena bogi vinaka nikua. Ka vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa na sere tarava qori na nomu ga ni dau bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa dau sema toka mai qoka, Rusiate Leone, o Taru, o Divau, o Mama, Afagani Ba. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai, e. Vakabula tale tu yani vei iratou na ilawalawa nei Semi Vereyaco, ratou sema tiko mai Raiwaqa ena bogi vinaka nikua, vei Jese, o Luca, Tobasi, Mataiasi, Nana Dimoce, Momotuka, vata kei Bosolevu Eseta, sobo qori na mare qori. Dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei Vasu ni Beqa, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua, kei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa sema tiko mai qoka ena Viti FM. E, Kaiwai, e yaca bula sia. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na dau sema voli mai, vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi mai na tai ni kadua qori, e. Io, rogoca vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua na noda italanoa. Me vaka ga ni ra dau sara le yalo ra dau vakamuria vakalevu ira na gone ena gauna oqo, o ira na dau lagasere levu mai vanua tani. Ira na dau lagasere mai vanua tani, era dau vakamuria sara vakalevu. Na vei dau lagasere levu era tu mai valagi, mai Amerika, mai Australia, Niusiladi, era kila vinaka sara tu ga o ira na gone ena gauna oqo. Ia, oti ratou sara yalo toka ratou na ilawalawa girls qo, qai toka toka i muri o nodratou bubu. Qai nodratou bubu beka ni sa qase, sega ni kila vinaka sara toka o koya na veika eratou talanoataka tiko ratou na ilawalawa qo ka. Oti ratou sara yalo toka ga vaqo ratou na ilawalawa qo ka. Oti ratou switch sara ratou vei na dua tale na channel ena nodratou TV. E kidacala ratou ni ratou raici Rihanna ni, o ratou raici Rihanna ni vakatara toka se tabaki tiko mai na TV. Ka sega ni bera sara ratou, ei, pou! Sa bau dede sara ga o raici Rihanna tale ni dua na nona concert. Sa bau dede sara ga o raici Rihanna tale ni dua na nona concert. Na cavuku ga ni ratou tukuna ratou ni lawalawa girls qo ka na vosa ya. Ni ratou sa dede ratou qai raici Rihanna tale ni dua na concert. Sega ni bera sara tu mai nodratou bui, nodratou bui sa qai suka mai na makete. Seti! Dou lasulasu kemudou, au sa qai sotavi koya ga mai na makete nikua. Sa ratou veiraici na lala girls qo. Sa, o bubu e lako tu mai vakacava e Viti o Rihanna? Ni tu mai vanua tani. Bu! O dina? Io, au sa qai sotavi koya ga mai na makete nikua. Seti, o sotavi koya dina se o lasu? Sobo, se o cei tale dau tukuna tiko qori? O Ria ga oti Ponipate, sotavi koya mai na makete nikua mai voli kedratou ika. E bu, e sega ni mai o Ria, qo Rihanna. O Rihanna o koya e dau lagasere mai valagi. Oi! Au nanuma sara ga ni dau veitalanoataki Ria tiko na wati Ponipate.